Hello Mzansi, welcome to Asikhulume with Pro. I hope you stay, I hope you fall in love and most definitely subscribe. Being heartbroken will be an understatement. Rest Bhubesi, says Asavela Mngqithi Mxokiyana on Instagram. Asavela Mngqithi, guys, just lost her dog, inja yakhe Bhubesi, guys. Bebe kahlala ayiposta kakhulu laphana ku-Instagram. If you have been following u-Asavela, you know ukuthi u-Asavela, guys, uthanda impilo yasemakhaya, uhlala lanzelelwa tinja, adinkukhu atinika kudla, aye emasimini ayofuya, emasimini ayovuna. And if uyayilandzelela kahle impilo yakhe, you know ukuthi uyatithanda, guys, tilwane. So ushonelwe inja yakhe, guys, Bhubesi, and uhambe lapha ku-Instagram uyovakalisa kuva buhlungu kakhulu ngokudlula emhlabeni kwenja yakhe. Kulabanye lokhu kungavakala ngazuthi hayi, umogela une-drama, but guys, if umuntu ukuthi uyathanda tilwane, bese siyakulahlekela after isikhathi lesithe uphile naso leso silwane, kuba buhlungu kakhulu. It feels like I have just lost a part of yourself. Kuvele njena akube buhlungu. Sithi condolences to you, Mogel. Please subscribe, share this video. See you next time. Goodbye.